KNAPK Royal Greenlandilu suleqatigiinnissamut aamma akinik isumaqatiginninniannginnissamut isumaqatigiissuteqarput. Qanorli sivisutigisumik atuutissanersut nalorninarpoq. Taamaattumik unammillernera peqataanissamut ammaniarlutik taanna isumaqatigiissut aki pillugit isumaqatigiittoqassanngitsut isumaqatigiissutiginikuuarput. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput, sisamanngorneruvoq Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Illuatungeriit akerleriittuarsimasut KNAPK aamma Royal Greenland suleqatigiinnissamut aamma akinik isumaqatiginninniannginnissamut isumaqatigiissuteqarput. Qanorli sivisutigisumik atuutissanersut nalorninarpoq, isumaqatigiissummi piffissap sivikitsup ingerlanerani taamaatinneqarsinnaavoq. Taamatut akisussaaffiit tigoqqarneqartut tassaapput aningaasartuuteqarfiusut. KNAPK Royal Greenlandillu ukiup aappaa avillugu isumaqatiginninniareerlutik immikkoortut arlallit suleqatigiiffiginiarlugit isumaqatigiissuteqarput. Akillu siunissami isumaqatiginninniutiginiarnagit isumaqatigiissuteqarnerat isumaqatigiissutaanni annerpaavoq. Siullermik piuminaanikooqqaat kisianni uatsinnut qanilliartuaarsimavugut. Royal Greenlandimi attaveqaqatigiinnermut pisortap Merete Lindstrømip oqarnera naapertorlugu isumaqatigiissut imaaliallaannarlugu isumaqatigiissutigineqanngilaq. Ukiulli aappaata affaani isumaqatiginninniarnerit inerneralugu. Og der har været løbende møder, og så har der været nogle pauser, og så har der været Suliaq ingerlaavartunik ataatsimiinnarnik ataasiakkaanillu unillatsiarnernik ilaqartoq sivisuvoq. Kisianni isumaqatigiinngiffigisatsinnit ingerlaqqissagutta, arlaatigut ingerlaqqissagutta oqaloqatigiittariaqartugut isumaqatigiissutigaarput. Aalisartut KNAPK-mi ilaasortat Royal Greenlandimut aprilimi akerliussutsimik takutitsipput. Aalisartut naammaginninngitsut tusaaneqarsinnaapput. Ajornartorsiut angisoorujussuaq inuiaqatigiit ilisimavaat, akit appasipput killilersuinerillu eqqarsaatigalugit taakku uatsinnut ungasittorujussuusimavugut. Taakkulu aallaavigalugit akerliussutsimik takutitsisarpugut aamma. Royal Greenland akinut tunngatillugu toqqaannartumik KNAPK-mut isumaqatiginninniarnera illuatungeriit akornanni isumaqatigiinngissutaasut annerit ilagaat. Royal Greenlandillu akit niuernermit aallaaveqartumik inissinneqarnerat malillugit inisseqqaarusussimavai. Kattuffiillu ataasiakkaat isumaqatiginerat aqqutigiumanagu. Tassa taanna imaalillugu pitunnaveersaarnikuuarput akit pillugit isumaqatigiissuteqartoqarpat. Avataani akit qaffakkiartornerani, unammilleqatigiinnermilu akit qaffakkiartornerani fabrikkit pilersuk eqqarsaatigalugit pitutsisoqassappat qaangigaasussaallutik. Taamaattumik unammillernermut peqataanissamut ammaniarlutik taanna isumaqatigiissut akit pillugit isumaqatigiittoqassanngitsut isumaqatigiissutiginikuuarput. Nipisaat suaasa akiinik ilaasortat isumaqataanngippata taava isumaqatigiissut qaammatit pingasut ingerlaneranni atorunnaarsinneqarsinnaasoq Nikkulaat Jeremiassenip ilaatigut KNR-imut oqaatigaa. 2025-mut aningaasanut inatsisissaq pillugu naalakkersuisooqatigiit ataasinngormat isumaqatigiissutigisaanni timersorneq inituvoq. Isumaqatigiissutip imarisai Inatsisartut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut aqagu tallimanngornermi ilanngullugit akuersissutigippatigit timersortartunut aningaasaliissutit 30 millioner koruuninik ilaneqassapput. Aningaasat taakkua timersornermi siuarsaanermut ukiuni tulliuttuni sisamani agguataarlugit atorneqassapput. Aningaasaliissutigiumasat taakkua ingammik timersoqatigiiffinnut atorneqassasut isumaqatigiissummi allaqqavoq. Ingammik siammasissumik timersuutit pitsanngorsarniarlugit pingaarnertut timersoqatigiikkaarluni timersuutinut soorlu nunani allani unamminerni iligiiaanut kiisalu meeqqanut inuusuttunullu aningaasat agguarneqassapput. Sammisamiiginnassaagut. Timersornermut aningaasaliissutaasartut amerlineqarniarnerat innuttaasut qanormita isumaqarfigaat? Sisimiuni innuttaasut ilaat aqqusinermi naapitatta amerlanerit isumaqatigaat. Torrappoq. Isumaqatigilluinnarpara. Isuma kusanaq. Uanga qujaruttorujussuussavakka. Kisianni aappaatigut qaffasik. Ataaserli isumaqarpoq aningaasat amerlissulaaniartut qaffasippallaartut, Taanna uterfigissavarput siullermilli aningaasaliissutit amerlineqarnissaannut isumaqataasut tusaqqaalaariartigit. Taperserusunnarpoq timersoqatigiit periarfissilluarlugit inuiaqatigiit peqqinnerusut aalanerusut. Taanna aamma arlalitsigut iluaqutaasinnaassaaq pinaveersaartitsinernut allanullu. Atorfissaqartinneqarujussuarput timersortarfimmi timersornermi taakkua. Ilaqqinneqarsinnaappulluunniit kisianni aallarniutaapput taakkua, qujanarujussuaq. Neriuppunga iluatsissagaat. Tusarluarnarpoq meeqqanut siuarsaanerat tassuuna ingerlalluarsinnaammat. Timersoqatigiiffinnut sinerissamut siaarlugit. Timersoqatigiiffiit meeqqaninngaanniit qummut aningaasartuutaat oqilisaaffigineqarsinnaappata assorujussuaq aningaasat taakkua qujarutissavakka. Timersoqatigiiffiit unammiartussaatillutik piffissarujussuaq atorlugu namminneq aningaasannanniartarmata Peter Olsen isumaqarpoq angalaniartunut oqilisaassisarnissaq pisariaqartoq. Sinerissami timersoqatigiiffiit angalasarneq eqqarsaatigalugu assorujussuaq aningaasat tungaatigut ajornartorsiuteqartaramik aamma oqimaakkami angalaniarneq. Aningaasaliissutiginiarneqartut Pikki Lyberthip qaffasigigaluarlugit erseqqissarpaa meeqqanut suliniutit tapersersorini. Meerarpassuit timersortartut aamma tapersersugassaapput. Aamma illuatungeqarpoq meeraq timersortanngitsoq taava kia taamarujussuaq tapiiffigissagamiuk. Kisianni uku aningaasarpassuit immaqa affaannaaluunniit affaa allamut atorlugu. Siunnerfigineqarpoq iligiikkaarlutik timersortartut soorlu timersoqatigiiffinni nunanut allanut unammisartuni minnerunngitsumillu meeqqat inuusuttullu iligiikkaartartut aningaasaliiffigineqarnerusalissasut. Torrak, soqanuarpassuaqarama timersortartunik. Kusanarpoq taamatut aalajangernerat. Assersuutigiinnarlugu nunanut allanut unammisartut assammik arsartartut ukiut kingulliit anisartitserujussuarput. Taassuma kingunerivaa ajoraluartumik TAAK-p aningaasatigut akunnaatsuunganera aningaasarpassuarnik naleqarmat taamaaliortitsineq. Tamakkununnga tassa pisariaqartitsinnut atorluarsinnaakutsuarput taava taassuma kingorna aamma taamatut misigisaqartitaaqqinnissapput qaninerulissagaluarpoq. Uanga isumaqarpunga taanna siunnersuut ajunngilluinnaqqinnaartoq tassa siammasissumik meeqqaninngaanniit qummut tamaasa aningaasaliiffigissappatigit. Uanga isumaqatigisorujussuuara taanna. Isuma torragaara meeqqat inuusuttullu timersoqatigiillu taperserlugit aalajanneq ingerlateriarunikku. Tassa isuma kusagaara. Ilanngullugu apeqqutigaarput aningaasat qanoq atorneqarnissaat namminneq aalajangissagaluarunikku qanoq siunnersuuteqassagaluarnersut. GM-eqattaarlutik imaluunniit nunanut allanut soorlu Kinami unammisoqaqqammerpoq U18-it. Soorlu taamaattunut qanoq atornerugunikkit isumalluarnarneruvoq. Siunnersuutigerusinnaavara timersoqatigiiffiit sinerissamiittut puigornagit taakkuupput meeqqaninngaanniit sungiusaasut aamma timersortartunik pikkorissunngornissaanik ingerlatsisut kisiannili aningaasat pissutigalugu unittoortartut. Taamaattumik peqatigiiffiit, timersoqatigiiffiit sinerissamiittut eqqaamaqqoqaakka. Isikkamik arsartartut ukioq manna pilersaarutit arlalippassuit taamaatinneqarput allanut unammisartut eqqarsaatigalugit pissutigalugu aningaasassaqarnerput killiliorujussuarmat. Kisianni neriuppunga taavalu aamma siunissami ataavartumik annerusumik pisartagaqalissasut timersortartut. Ajunngitsumik atorneqassapput timersornermut siunertaligappata timersornermut allamuunngitsoq taanna qulakkeersinnaagunikku uanga akulerutissanngilanga. Suu. Danskit isumaginninnermut ministeriat Sophie Hæstorp Andersen danskit kommuniinut angajoqqaanik misissuutip atorunnaarsinneqarnissaata isumaliutigineqarnissaanut kaammattuilluni allakkamik nassiussiniarpoq. Taanna meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisumik Aqqaluaq B. Egedemik ataatsimeeqateqarnermi kingorna taama iliorniarpoq. Taamali ajornaatsiginngilaq. Inatsimmi misissoraanni danskit kommuniini kommunalbestyrelsit suliamik isumaginninnerit aalajangersortarpaat. Isumaginninnermut ministeri taamaammat kommunit misissuutinik oqallisaasunik atuissanersut aalajangiisinnaanngilaq. Kisianni isumaginninnermut ineqarnermullu ministeritut kommunit ilaqutariinni kalaallisut tunuliaqutaqartunik suliaqarnerminni misissuutit isornartorsiorneqangaatsiartut atorneqartarnerisa unitsinneqarnissaat kaammattuutigerusuppara, Sophie Hæstorp Andersen KNR-imut akissummini allappoq. Folketingimi inimi oqaloqatigiittarfimmi qalipagarsuaq sapaatip akunnerata siuliani ulerneqarpoq. Arnat politikerit 30 inimi maanna qalipagaatigineqalerput, Inatsisartunilu siulittaasuusimasoq Ruth Heilmann taakku ilagaat. Assilialiartartoq Mia Mørkeberg naalagaaffeqatigiinnermi ukiuni kingullerni 100-ni arnat tamat oqartussaaqataanerannut sunniuteqarsimasut 30 pillugit ukiuni marlunni suliamik saqqummiussimmat qiimmattartoqangaatsiarlunilu ersaattaattoqarpoq. Ruth Heilmann arnat assilialiarineqartut ilagivaat, taanna Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortaasimavoq Maniitsumi borgmesteriusimalluni Inatsisartunilu arnani siullersaalluni siulittaasuulluni. Politikerip maanna soraarninngortup 79-inik ukiullip nammineq oqarnera naapertorlugu arnat ataqqiniarneqartut Christiansborgimi iikkami assiliaatigineqalertussatut toqqarneqartunut ilaanini pillugu Folketingimiit ukiut marluk matuma siorna sianerfigitikkami tupaallassimanerarpoq. Tassunga qalipagarsuarmut tunngatillugu januaarimi 22-miugunarpoq, sianerfigiteqqaarpunga taamani aamma tupaqaanga isumaqarama. Tassami allarpassuit arnat uanninngaanniit suli pisariaqarmat tassami toqqagaanerusinnaagaluartut taanna tupaallaatiginikuuara. Ruth Heilmann inuusukkallarami assiminik nassiusseqquneqarami nassiussivoq, assillu naammassinissaanut utaqqivoq. Pissanganarsimanermik aamma ukiut taakku ingerlaneranni tusareernermik tussagaqarneq ajorama. Taava qaammat ataasioqqullugu allagarsiuvunga 12. novembari, uleeriniartut qaaqquneqarlunga. Eksamenimilluunniit pissanganarnerusoq taamatut utaqqerujoorluni imaat uleerneqarnissaanut. Arnat politikerit Folketingimi inimi oqaloqatigiittarfimmi uleerneqarmat politikeriusimasup takusaminik pakatsinngilaq. Uleerneqarmat pakatsinngilanga assera tassaqqissaajugami, ulappuseruttornerma nalaani isikkora ullumikkut pensionistiugama aamma soorunami allaanerusumik isikkoqaraluartunga. Kisianni nuannaarutigersuarpara, taamani ulappuseruttornerma nalaani asseq nassiunnikuusara kiinaq taanna aallaavigalugu suliarisimammagu. Ruth Heilmann 1980-ikkunni politikeritut sulinermi aallartinnerani arnanik suleqatinik aamma takusassaqartarsimannginnera apersorneqarnermi ilanngullugu oqaatigaa. Taamaalilluta Qanorooq tamaanga naanialissavarput, silamik ilimasaarut takutinneqalerpoq, taassumalu kingorna Illeq aallakaatinneqalersoq isiginnaarluarisiuk, unnussiorluarisilu.